Briefly, uNkulunkulu ayibekele enhliziyweni yami this morning. Sibese siyathandaza. Yes, no. Verse 6, chapter 1, verse 6 to 8. The Lord our God said to us at Horeb, "You have stayed long enough at this mountain. Break camp, advance into the hill country of the Amorites. Go to all the neighboring people in the Arabah, in the mountains, in the western foothills, in the Negev, and along the coast to the land of the Canaanites and to the Lebanon, as far as the great river, the Euphrates. See, I given you this land. Go and take possession. For the land the Lord swore he would give to your fathers, to Abraham, Isaac, and Jacob, and to their descendants after them." Zulu. UJehova uNkulunkulu wethu wakhuluma kithi eHorebe wathi, "Sekuyisikhathi eside nihlale kule ntaba. Phendukani nihambe niye entabeni yama-Amori nasezindaweni zonke eziseduze nakhona e-Arabha, ezintabeni nangezansi naseningizimu nangasogwini lolwandle, ezweni lamaKhanani naseLibhanoni, kuze kube semfuleni omkhulu, umfula i-Efrayi. Bhekani, ngilibekile izwe phambi kwenu. Ngenani nilidle izwe uJehova alifungela oyise, o-Abrahamu no-Isaka noJakobe, ukulinika bona nenzalo yabo emva kwabo." Izwi lenkosi leli, abangcwele bazothi amen. Amen. Bathandekayo, kafushane sizothandaza. Uma abantwana bakwaIsrayeli uNkulunkulu ebakhipha eEgypt ukuba baye eCanaan, lithi izwi lenkosi uNkulunkulu wabahambisa ngendlela eyayihamba ehlane, and leyo ndlela was the longest route, ngoba yayikhona indlela that would take them 11 days babe seyofika eKanani. uNkulunkulu took them ukuba bahambe ngendlela yasenhlango, and in their journey in the wilderness, abantwana bakwaIsrayeli, they camped from one place to another. Bebehamba bahambe bakhempe, babeke intente. Are you with me? As they were moving, as they were journeying, we get to know into yokuba bebehamba bahambe bamise icamp, babe sebeyasuka, baphinde bahambe bahambe babeke icamp, and it appears ukuthi kwesinye isikhathi la ebebekhempa khona, it would take them for ixesha elide bekhempile. Amakhempu wabo, it was not the overnight things. Bebengabeki ikhempu balale, babe sebeyavuka bahambe. It appears bekuba khona isikhathi lapho bebehlala isikhathi endaweni ethize, babe sebeyakhempa. Leyo nto siyibona la kule ndawo esifunda kuyo, ngoba lithi iBhayibhile, "You have stayed for too long around this mountain." Usuhleli isikhathi eside around this mountain. Manje ake sibuke ezinto esilandelayo, bese sizotha, what is a camp? I camp, bathandekayo, it's a temporal dwelling place. Camp. Yi-temporal dwelling place, indawo yokuhlala isikhathashana ikhempu. Ikhempu yindawo designated for abantu for to dwell temporarily, bahlale ixeshana kuyo. And abantu abahlala kwikhempu, there are things ngabo eziyishwa. Bantu abahleli emakhempini aba enjoy ama rights owabantu bonke. Khona bathandekayo, i camp, njengoba sithe it's a temporal dwelling place, it's a small community, it's a small community. I camp, it's a small community surrounded by the larger communities. Zama ukuba ngibeke ipicture ye-camp for abantu who may not know. It's a small community, it's a community of abantu, icamp, abaqoqiwe bahlanganiswa babekwe endaweni enye and bahleli lana. Around them, njengoba i community, a small community, there are larger communities. Awu, sengishilo ke bathandekayo ukuthi enye yento ezilishwa ngabo aba bantu banama limited rights. Umuntu ohlala enkampini akafani nomuntu ohlala esixekweni. Ngangayibona mina kufushane ikhempu, ngazi babeniphi in the year la eJoburg, uma udrive uphume eKatlehong ubheke eGermiston, there used to be a camp eke yabekwa kuleya ndawo ebekuthiwa yama foreign nationals. Alibongwe igama lenkosi. Manje abantu abaphayana, ama rights wabo so limited. Abanayo i-right to education, abanayo i-right to housing, abanayo laba bantu i-right ye-freedom of movement. Njengoba behleli phayana, impilo yabo i-confined kule ndawo abahleli kuyo. Nikhona abangcwele? Haleluya, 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 haleluya. Yi-nature yecamp leyo. Nikhona ngcwele bami? Ne-nature yecamp leyo. Ngamanye amazwi, uma uIsrael wayelibele busy ejikeleza, bekusavela bejourneying to i Canaan, uma bebehlala phansi becampa, bebeba sisizwe, a small nation around the bigger nations around them. Alibongwe igama lenkosi. Yileyo ke i-camp noma i-camping. It's a small community surrounded by the communities. Sesitshilo, banawo ama rights laba bantu abanye abantu abangabanawo. Manje bathandekayo, for me i-punching lines kwesi scripture esisifundile, uma sizothandaza, kwinto ezintathu uNkulunkulu akhuluma nazo nabantu lana. Number 1, uthi uNkulunkulu kubo, "You have stayed for far too long kule ndaba." Nikhona ngcwele? Uthi senihleli isikhathi eside kule ndaba. Uthanana usesihleli isikhathi eside, sesihleli isikhathi eside, sesihleli isikhathi eside kule ndaba. Kuyabonakala into yoba isikhathi was too long. uNkulunkulu would not have said to them, "Nihleli isikhathi eside la," uma lento kwakungeyiyo icase. It was a case into yoba bebekade belana isikhathi eside. Ikhempu lena ibiseyivuma. There were marks around the camping site ukuthi kudala belana. Khona izinto ebezizimpawu zoba kade bela kule ndawo bengenyakazi. Khona izinto ebezizinkomba ukuthi kade bejikeleza kule ndawo bengayiphambili. Bezikhona izinto ezizinkomba, ngoba ziyohlala zikhona izinto ezizinkomba. The pointers ekuthini into lena ekuthiwa ikhona sibakhona i-pointers. Aba yabona, I was thinking ekuseni benimeditate nindedwa and I was thinking, my God, my God, I was thinking a case of a dog noba a case of a horse and animal ethathiwe yaboshelwa ukuthi uma ngabe seyijikelezile isikhathi eside, uma ngabe kufakwe i-chain kula pole laqede lafakwa kuyo around the neck, ijikeleza la ize ijwayele ukuhlala kuloo ndawo so much that noma ngenzeka ikhululwe, it may not go far ngoba ijwayele ukuhlala ijikeleze kule ndawo. I-psyche yayo noba umcabango, ingqondo yayo, ingqondo yayo is tuned ekuthini i-movements zayo are around le area and is used to go as far as this. And namhlanje I have come to talk to abazalwane ePhola Park ukuthi bangcwele, masingajwayeli, masingajwayeli, masingajwayeli. Tshela umakhelwane, ithi singajwayeli, asingajwayela. Asujwayela ngale ndlela ojwayele ngayo ukuthi impilo yakho iphelele kule level okuyo. Oh, come on, come on, come on, come on, come on, bathandekayo, come on. Abantu bajwayele so much that abanandaba ungaqala unyaka uphele, as long as uba bephefumula, bevuka, belala, bayanethezeka, bayahlala, bajwayele ukuhlala endaweni abajwayele kuyo noba i-potential ikhona yento yoba umntu akhule. Tshela umakhelwane, wothanana une-potential, thanana une-potential, une-potential, une-potential. Glory to Jesus. Number one, lithi izwi lenkosi, uNkulunkulu is saying, "You stayed long enough at this mountain." And ngamanye amazwi, ababantu were stagnant, ababantu were stagnant. Mamelani bathandekayo, ababantu were stagnant, and if at all ababantu were moving, they were moving with a snail pace. Niyayazi i-snail? If at all ababantu were moving, they were moving with a snail pace. Ngeso sikhathi sikhuluma ngomuntu yini snail? Yini snail? Isinyeke yini ma? Yes, ababantu were moving, they were stagnant empilweni zabo. And I must say that namhlanje, and forgive me if I am stepping on your toes, kuyinkinga bathandekayo ukuba sitholakale singabantu in life aba-stagnant, nabantu abayi-acceptayo into yoba bahlale be-stagnant in life. Ayiyo i-will kaNkulunkulu ne-purpose kaNkulunkulu ngempilo zethu into yoba masibe ngabantu aba-stagnant. UNkulunkulu has created us so that we must advance. UNkulunkulu has created us so that we must progress. UNkulunkulu has created us. Hayi, bathandekayo, akuyo ntando kaNkulunkulu. It must hurt uNkulunkulu, it must hurt uNkulunkulu at times ukusibona impilo yethu iyilento eyiyo. It must hurt uNkulunkulu at times. Abazalwane were stagnant in their personal lives, personal capacities. They were stagnant as a nation, abazalwane. They were stagnant as the families because they could not move so that they get to indawo uNkulunkulu awayewayi-designe into yoba baye kuyo. They were not moving. I can tell you, we sitting, we preaching phezu kwabantu aba very much stagnant, nabantu engabahluphiyo loo nto, oh, yoba ba stagnant. Ndiyayibona le nto yoba uyasebenza, ndiyayibona, andikhulumi ngaloo nto ye-routine yento yoba uyavuka ekuseni, ubheke emsebenzini, ubuye urhola imali. Khuluma ngempilo le yakho. Stagnant. Because bathandeka, yi-routine leyo ngixelela ngayo into yoba ndiyasebenza. What more? Wenza ntoni enye into besides le nto yonto yoba uyasebenza? Yintoni enye into oyenzayo that proves into yoba awungomntu o-stagnant empilweni yakho? Oh God, oh God, oh God. What else are you doing, into e-prova into yoba ukho stagnant? Oh, God. Aba bantu were stagnant in their lives. They were stagnant. They were not moving at all. Sithe they were moving with a snail pace, if at all they were moving. Ngamanye amazwi, they were moving very slowly, extremely slowly, frustratingly slow speed. Yabothandekayo, they were moving with a frustratingly slow speed, and ayikho into yoku-leada abantu nokukhokhela abantu ebuhlungu njengento yoba uhola abantu obonayo into yoba aba bantu indlela abamuva ngayo bamuva with a frustratingly slow speed. Oh God. Okwesibini, uNkulunkulu kwaba bantu uthi punching line yesibini for me here ithi, "Break the camp and advance." Oh God, oh God, oh God, oh God. Break the camp and advance. And into yokuthi break a camp, bathandekayo, in the literal form it means take down, oh God, and fold your tent, leave the place. Remember, you had your tent pitched kule ndawo benilana, zokhiwe apha intente. Uma uNkulunkulu azovela athi, "Break the tents," ngamanye amazwi, pull down your tents, fold them, and after that you must move forward uye kule ndawo uNkulunkulu afuna into yoba ube kuyo. Fold your tents, zigoqeni, mawawiswe amathente, agoqwe ukwenzela into yoba kuzomuvwa, ngoba noba kungathiwa masimuve, for as long as amathente singawagoqi angeke simuve. Now lento it implies, hey, listen, lento yokuthi break the camps and advance implies that we've got to leave the old for the new, the old life for the new life. Oh. Whew. Ngoba remember, iwayini elisha akukwazeki into balifakwe kwimvaba zewayini elidala. Hayi madoda, akukwazeki into bakuthathwe isiziba esisha, a new cloth, into yoba izoxola patched kwisiziba esidala. Yi-waste leyo, yi-damage leyo oyenzayo. When you do that, you take the new cloth for the new patch, for the new garment, and you take the new wine for noba into the new wine skin. Akuhlanganiswa izinto ezibini ezahlukene ezinjalo. Lento implies to start something new. Lento ethi break the camp and advance, bangcwele bami, it implies to start something new that you have never done before. Isho into yokuba wenze into entsha ongakaze uyenze ngaphambilini. Nikhona, ngcwele? Izwi lenkosi lithi break the camp, advance and go to all the neighboring people and go. Kukhona ipart ka-go phayana. Uma ngabe uzawubreaka icamp and advance, kukhona ipart phayana ka-go, kahambani, kahamba, tsamaya. Khona ipart awubreak icamp and sit ucabanga into yokuba you going to go and advance, having not taken the steps zokuba ubheke phambili. Yintoni oyenzayo uma sesibuza into yoba awukhempanga? If you argue to say awukhempanga, what is it oyenzayo? What is it oyenzayo? Ukhempile wena, ukhempe waze wakhohlwa. Ukhempile, ukhempe wakhohlwa. Indaba ephambili kuwe iyodwa, into yoba mna andinabantu, mna akunabantu abandikhulumelayo, mna akunabantu abandisizayo, mna andinabantu njena, mna andinabantu, mna andinabantu. Yileyo into esemlonyeni wakho, leyo sisimbo, ngumoya, umkhuba lowo wokhempa. Usukhempe kakhulu. Hey. Yeah. Bathandekayo will never advance Oh. uma singabhidliza amathende amadala. Ngeke sa-advance. Ngeke sa-advance until sidilize amathende amadala, then we will advance. Hey. And the gospel esishumayelayo yigospel yoku-advance, madoda, yigospel yoku-advance umntu. Yigospel le must come in and mayimtshintshe in totality, advance kuzo zonke areas of life. Mountain, you stayed for far, far too long in this mountain. Yabona le ntaba ohleli kuyo, ubungenza kangcono. Yabona kule ntaba ohleli kuyo, by now bekufanele into yoba usuadvansile, usumuvile. Ayi, madoda, sengisho noba besingathetha ngemountain, the mountain of faith, our own mountain, bekufanele into yoba awukho kule ndawo kuyo, bekufanele into yoba usukhuphukile, bekufanele uba uyakhuphuka. Unyaka uyaqala uyaphela, befama siyakubona ukhuphuka, undizela phezulu njengenkosi. Yingxaki into yomuntu ongaadvansiyo, who is the same person year in and year out, and indaba ekuye yena ukuthi akafuni, uyazondwa, uyathakatha. Noba bekhona abathakathi, noba bengekho, unamandla wena ngisho nangaphezulu kwemimoya namandla obumnyama. Oh madoda, oh madoda, unamandla. Tshela makhelwane lo, ithi unamandla. Makhelwane, thi unamandla, unamandla for to rise above ngisho kuyo yonke ihlobo yemimoya. Akunandaba into yoba ubotshwe phi, unesikhathi esingakanani ubotshiwe, unamandla for to rise above ezo zinto. Unamandla wena. Unamandla, namandla, namandla. Ayikho into ebuhlungu njengokhuluma ebantwini, urealize, ubabona into yoba bayayidoubta naloo nto. Umntu ngendlela abethakele ngayo uyayidoubta nale nto ekhulunywa lilizwi. Lithi izwi lenkosi, mabathi ababuthathaka banamandla. Let the weak say, "I am strong." Let the sick say, "I am healed." Bathandekayo, come on, come on, come on, come on. Prophesy, declare ezinto zimemezela uwedwa bengekho abantu. Number 3, bese siyavala. Punchline number 3 for me here. Ithi uNkulunkulu masesethe kubo, "You have stayed for far too long le ndawo, and break the camp, go and possess and go to all the areas around you, go." Uthi uNkulunkulu, hambani niye eCanaan, go as far as Canaan. Hey madoda. Uthi uNkulunkulu, go as far as the Lebanon, go as far as the river Euphrates, take over. Number 3 now, indaba engiza kuyo pha yile ithi ke ngoku, uthi uNkulunkulu, for I have given you this land. And so since ndinguNkulunkulu, I have given you lo mhlaba, uthi uNkulunkulu kubo, go in and possess the land, go in and occupy. Maphola Park, ziningi izinto uNkulunkulu kade ezikhuluma kule ndawo, ziningi. Iyahlupha lento every day and every night ukuthi uNkulunkulu usekhuluma into eziningi ezinkulu phakathi kwethu, and lezi zinto azenzeki ngoba abantu abekho aligned. Into ba abantu have not the faith ekumele baba benayo ukwenzela uNkulunkulu azothi begin and start and demonstrate ezi zinto asethembise zona phakathi kwethu. Oh God, go in, occupy, possess the land, go in. Uyabona, ngihlushwe nangabo abantu abasebenzayo, bavuke ekuseni babheke emsebenzini, abantu abanje abangazazi baba ngobani, ngoba bekufanele into yoba by now nakweso sikolo ofunda kuso, nakulo msebenzi osebenza kuwo, nakulo family otshatele kuyo, by now bekufanele into yoba sowubeke istamp, bekufanele into yoba you have lifted up the banner, bekufanele uba wonke umuntu uyazi, akekho umuntu oyidoubtayo into yakho, bekufanele uba wonke umuntu uma kuvela wena, wonke umuntu is paving a way for you. Uma kuvela wena, bekufamba abantu bayakhuluma by now into yoba kwavela owezulu, kwavela owehlukile kunathi, kwavela ongafani nathi. Kodwa ukuthi kuvela wena kube sengathi kuyafana nokuthi kuvela omnye nje wabo. That's how low we have gone nento kaNkulunkulu. Siyehlise to the level yokuthi into kaNkulunkulu kwezindawo esiphila kuzo, indawo esaziwa kuzo, into kaNkulunkulu iyacikeleka, ideleleka phansi, ayivaluishwa ngoba sehlele ezansi ngaleyo ndlela embi nebuhlungu enjalo. uNkulunkulu declares in this place, I've given you the land. Phola Park, uNkulunkulu has given us the land. I've come to remind us, angikhuluma into entsha, into ekudala uNkulunkulu wayekhuluma leyo in this house. He has given us the land, uNkulunkulu. Maphola Park, umhlaba siwunikiwa, siwunikwa ngizolo, sawunikwa. There is so much of work eyenziwe kule ndawo. Khona abantu abahluphekile in this house abanalo ubusuku nemini bethandaza, abanalo ubusuku nemini besenza ama prayer walks, bawupossessa umhlaba. Lo mhlaba siwunikiwe, lo mhlaba siwunikiwe, lo mhlaba. I-problem ilapha kithi. We are delaying uNkulunkulu, and by doing so we delaying ourselves. Andiphinde, we are delaying uNkulunkulu, and by doing so we delaying ourselves, we delaying ourselves. Kukhona abazalwane into abangayiqapheli, abangayiqondi, ngoba ukudelaya uNkulunkulu kukuzidelaya wena yourself, kanti ukuvumela uNkulunkulu icebo lakhe nentando yakhe lenzeke kukuzikhulula. It is to set you and to release you and to shoot yourself to the higher heights. Uyozibambelela kube nini? Oh God, oh God, hayi bathandekayo, the message for today ithi we must break the camp, and I'm not apologetic about this, all of you. Ithi izwi lenkosi. We must break the camp. You have sit for far too long kule ntaba ohleli kuyo. Waze wanethezeka, wacabanga uba kunormal uba uphile ngale ndlela ophila ngayo, waze wacabanga into yoba kunormal into yoba uhlale ngale ndlela ohleli ngayo. But today I have come to tell you, break the camp, break the camp, break the camp. Go out and do something new, ngoba sithe ukuthi break the camp is to do something and something new that has never been done before. Break the camp, break the camp, break the camp, break the camp. Yini madoda? Break the camp. Abantu who are gifted in writing must begin to write. Abantu who are gifted to do the businesses must begin to do the businesses. Abantu must do something. Break the camp. Break the camp, break the camp. Abantwana bethu must go to school and excel esikolweni. Break the camp. You must be the first in your family umuntu ozokwenza lento ingekho umuntu wake wayenza efamilini yakho. Break the camp. Break the camp, break the camp. Hayi, hayi, break the camp. Abantwana bethu, come on, come on, come on, break the camp. Bantwana bethu, break the camp. Anisisizeni yebathandela. Mamelani, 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 mamelani. Umuntu onga-advansiyo, ongekho progressive, lo esithe ustagnant, ngumuntu lowo ocomplacent, complacent. Ibandla lilimala kuloo nto. Umoya we-complacence uyasibulala ebandleni, usibulala nasemakhaya. Abantu bayahlala bathi derhe ngoba babanjwe ngumoya we-complacence. Abafuni to put, they don't want to put effort, nothing, zero. They don't want to do. My God, ba-complacent, and ndiyawubreaka lo moya we-complacent, breaka lo moya we-complacent. Moya we-complacence, come on, come on, come on, bathandekayo. Bekumele sikude by now. Phola Park should be knowing now ukuthi khona abantu lana, khona abantu lana. But i-problem ngumoya we-complacence, moya we-complacence. Intoni i-complacence, abazalwane bami? Intoni i-complacence? Ngqebeleka, moya we-complacence. Make sibe ngezinyawo, sothandaza. Bebona kwangathi uNkulunkulu angasinceda, kwangathi uNkulunkulu angasinceda. Ngiyomethemba.